glas. Bun, mec, slab, n-ai glas, ca cu părul de oiaș cu miloanii în țânglani. Ai glas ide, reperii, să smese cinu să lepi in amene, ca cu melembe să țin pate. Ređepovica legla na dušeci. Gleda, čeka mi bore. Tuj, i samo tuj pesmu da mi poješ, mi dan da skineš grudi da ti pucav, te kako ona, Ređepovica da si. I koštano, kad čuješ da sam umreja, suzu da ne pustiš. I koji da me ne žali, zašto sam ja, samo da se ne zaživo. Ajde, koštano, digni se, stegni srce, mlada si, zašto je život za bol i za mokru zdravlje. Otvori mi,